Jest, i witam pięknie, jestem Niklaus. Drugi odcinek przygody z Wolfenstein. The New Colossus. Bez zbędnego. Zneutralizuj drona. Siema atomowy Dariusz, witam wszystkich. Shimshon. Okej. Mamy rozdupczyć drona. Depot. Przepraszam. O, małpka. Cowiek, małpka, kotek. Póki co wrażenia z Wolfa są mega pozytywne. Naprawdę. Jest sztos. Jak to mówi młodzież. Gonna make me chase you, ain't you? Ja mi zdupczył. Don't make me chase ya. Shooting range. Co za typ, co za gość. Seth's gotta be more careful with his experiments. No i się wysrał. Dobrze. Jak on szybko biega w ogóle. Patrzcie, jeb. Dup. Masakra. Tu się możemy pościelać. Dzięki Blood Boy za follow. $455. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy to jest źle. O, siema. Hi, Captain. Ritva. Sisu, Captain. Find your strength. Many Nazis left to kill. Ritva Tuomiwara. To nie będzie jakaś And in section F. Finka? Keep my knife sharp. Finka albo... In case more Nazis are hiding somewhere. albo Estonka. Coś takiego. Chyba Ej. nie? Tu eleganckie brońki. Finka nóż, no to ja wiem. How was my shooting range? Cool. Ah, well done, Ingele. You fresh apple, you. Herr Blaskowitz, your lady Anya, she was here looking for you. Oh, yes. Anya found Caroline's notes about the American resistance cell in New York City. Look for her in Caroline's room. Have Okay. you listened to the Käfer, Hassan? Yeah, what, Medele? Die Band, die Käfer. Have you listened to their music? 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 You want my head to explode? Medele, it's music she calls it. Ach, ta młodzież. Ania. Sing well. Yes. Captain Blaskowitz. Jezu.
O, Blaszkowicz za duży. Nie mieści się w schodach. New York. Ja. Przez J. Jeszcze powinno być. A nie, my źle poszli w końcu. Ma być na dole. Mund, ja. Tara, ta, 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 tara, ta, ta, ta. Where is the kitchen? A nie myślę. Ania Ślipto. No Ania chce pogadać. William. I can still smell her in here. I found Caroline's notes on the American resistance. Faktycznie, trochę ją zmienili, teraz widzę dopiero. I know their exact location. Can you look for Fergus for me? He's been back on his feet again after the surgery. I asked him to bring me some nitroglycerin from the ammo depot, but he hasn't returned. Go to the ammo depot, next to the... Ej, czekajcie, ja sobie tylko jedną opcję przetestuję graficzną, bo ja dałem taki trochę ciulaty anti-aliasing i te włosy tak brzydko. Ja nie chcę przesadzać, bo ja przeważnie nie widzę różnicy nigdy. Może na SMAAA będzie ładniej. The shooting range and find him. We have to gather every... Jest brzydziej. A na... Kurwa, TS, ja pierdzielę. A na przykład na tym TAA. O, tak jest sztosik. Mają te włosy takie teraz nie poszarpane. I wszystko jest takie gładsze. Ja nie wiem, czy gra nie zaczęła przez to na OBS-ie łazić gorzej. Ja. Tak jakby. Czekajcie, a jakbym dał z powrotem na tamten? Dziwne, żeby to miało coś wspólnego. A? Chyba ma. Trochę przynajmniej. No dobra. Ja tam i tak nie widzę wielkiej różnicy. Czym się jądzik? You alright, Fergus? How's the arm? Please help me. What happened to your face? I think she's trying to kill me, Blasco. Last what? Have you ever drifted off peacefully to sleep, only to be brutally awoken by your own prosthetic arm savagely gubbing you in the eye? I had to turn her off. Is that normal? What's that say? Something about there being a learning curve and whatnot. How I needed to learn how to trust it. I don't know. I'll tell you, I don't think I'll be using it to take a piss anytime soon. So trained in a game, dog, show weakness in the pounds. What you gotta do is show that thing who's in charge. Right. Well, you just stand there and be ready to step in case looks like I'm about to die. Alright. There we go. There's a good girl. You're a good girl. Oh, fuck! Fuck, you deceitful bitch! Oh, you stop it! For the love of... Alright, everything's fine. Calm down. There's a good girl. There's a I weź tu teraz. Wiadomo. High and tight there, Commander. Oh. Yeah. Everything's under control. Right this way. Okay. Helmet 5. I have reviewed Caroline's notes. The New York City Resistance Group is concealed at the top of the state building. I said I assume the high altitude means the radiation is at tolerable levels. Definitely. Right.
However, we can simply fly in there in our Nazi helicopters because we're gonna be shot down. Can't we re-establish contact then and let them know our helicopters are friendly? I've looked, but I couldn't find any means of contacting them in Caroline's notes. Bloody hell. Well, we'll need to approach from ground level then. Introduce ourselves properly, face to face. Ground level. The whole city is saturated by fallout from the Nazi atom bomb. Lethal levels of radiation if we go there without protective wear. Yeah, well, this one... Well, this armor will shield from all radioactivity. Well, will you do it then, Blasco? Have you grown too weak and useless now? Always wanted to see the Big Apple. Lovely. Bombate, drop him off now, eh? No problem, Wing Commander. Can I be of use? I don't know, lass. Tanya? Weiter Grease Port. Unsand continues. Straight forward. Got you, Blondie. Hey, big friend. You better watch out for the crocodiles. Crocodiles? It's not New York underground crawling with crocodiles. Oh no, I'm from Texas. No. A było w trailerze, a było. A była akcja w trailerze. Men, women, children. But I can still hear you. A było, a będzie. W ogóle ile tu jest krabów zdechniętych. Fajny dźwięk. Figured I gotta melt some shit. Make an opening. Yeah, Blasco. Find your way through the bombed out city and reach the state building. Faster the better. Fergus out. Fergus, ej. Czy szwaby nadal górą? No w zasadzie tak, świat podbity, Ameryka podbita. Ej, to się kojarzy fest z metrem. Nie wiem czy wam też, ale mi się to kojarzy z metrem. New York, ja. Bardzo z metrem się kojarzy tutaj. Nawet kolorystycznie generalnie. I Falloutem też, no znaczy ja Fallouta nie grałem z tego co widziałem. Będą niemczaki do odszczelenia. Załóż maskę, ja na szczęście mam super magiczny pancerz. Są na Marsie? Znaczy no w poprzedniej byli, czyli tu też są. A za winklem Artyom, ja. Artyom! Пошли сюда! Kurde. Niemczak. Ale mają te kostiumy, kurde, sztos. Ich erwarte regelmäßige Statusberichte. Melden Sie mir alle Anzeichen verdächtiger Aktivität. Jawohl. Jawohl. Fajnie, że są takie pseudo-otwarte levele. Es ist zu ruhig. Hier ist seit Jahren tote Hose. Was sollen wir in dieser Einöde? Ich überlebt doch nichts. Könnte doch eine Übung sein. Ich habe diese neue Maschine gesehen, die Zitadelle. Vielleicht ein Test? Vielleicht. Weißt du, wie die Amis die Gegend hier nennen? Nein. The City of a Million Ghosts. So viele sind hier durch die Atombombe verreckt. So ein Unsinn. Ja, finde ich auch ein bisschen zu dick aufgetragen.
Sind ja selbst schuld. Wer mit dem Feuer spielt, verbrennt sich die Finger. Nein, ich meine, hier sind garantiert mindestens 2 Millionen verreckt. Die können echt nicht zählen, dämliche Amis. Stimmt, ja. Und was ist mit ihr? Warte, hast du auch was gehört? Nein, nichts. Geh bald zum Arzt. Die Strahlung könnte dir zugesetzt haben. Man kann nicht vorsichtig genug sein. Willst du nicht zu ihm draufgehen, oder? 3 miliony bomba, zajebiście. Niezły scenariusz. Czyli w tej wersji udało im się. Versteckung. Przesrałem se. Trzeba się trochę poszczelać, a nie się ino skradać. Jak weszło nowa. To jest kurde fast-paced FPS game. I na tego oficera trzeba cylnąć, bo będzie... Jak to go dają? Vielen Dank. O, pieronie! Śleciał. Kurde, jest prawie martwy. Masz coś z Niemca, taki akcent? O kurde, a ja myślałem, że ja mam śląski akcent, a nie niemiecki. Całe życie człowiek w błędzie. No to widzicie. Co za historio. To niezła historia. Szwabskie minionki. Ja, oni takie miniony faktycznie. Die Minionen. Siema, Safit Gaming. Die deutsche Minionenmannschaft. A ja mam iść? Stanley Hopkins. To 3 lata po zakończeniu wojny. Znaczy, załóżmy, że się nie skończyła w ogóle, w sensie powiedzmy w tamtej rzeczywistości, tak jakby. Kurde, Przemas, weź uspokój stuleje, naprawdę, wyzywać cały naród ludzi od podludzi, czy ty jesteś normalny, gościu? Ja pierdzielę, weź, naprawdę się uspokój. My tu przyszli pograć i na grę popatrzeć, a nie jakieś antyniemieckie wynurzenia robić. Nie wiem, kaj mam iść. Tu? Nie. Stąd my przyszli. A ta mapka mi się zaś trochę kojarzy z Kugelstadt w RTCW.
Kugelstadt było trudne. Nie. A ja mogę robić tego kopa. Zapomniałem całkowicie o tym. Złoto. Sosnowiec albo radom. Tak, są tu pewne konotacje. Rzeczywiście. Chyba musimy właśnie tędy jednak. Kurczę. Dla Żyda Szymszona, tak. Szymszon to czy z tej obiedy. Jude. Liki. Kurde, gra jest zbyt rozbudowana, nie potrafię się w niej odnaleźć. Znikąd pomocy, no. Niemcy leżą. Siema kwasu. Nie mogę się wspinać. O, czekajcie. Tu jest coś. Coś, nie coś. Naciśnij JB ulepszyć broń. Yeah! Sturmgewehr. Luneta snajperska. Przebijanie pancerza. Łączone magazynki. Luneta. Poka. Bydlaka. No i teraz to strzelamy. Nam strzelać nie kazano. Panzer war nach der Bombe einer der ersten in Manhattan. Unglaublich. Wäre ich doch dabei gewesen. Unglaublich, ja. Alles war noch heiß von der Explosion. Ich öffnete die Luke und trotzte dem atomaren Wind wie General Rommel der Sonne in Tobruk. Ich kann's mir bildhaft vorstellen. Obwohl Kommandant Dörner mich danach anschrieb. Der Niederschlag ist in unserem Panzer gelandet. Was als der schon von wahrer Heldenhaft? Ganz genau. Es war nur etwas schwierig, eine ehrfürchtige Pose aufrechtzuerhalten. Andauernd ausgeschert sind, um Leute zu überfahren, die mit Strahlenkrankheit durch die Straßen. Ja, pierdolę. Ein Akt der Gnade. Wirklich. Da liegt nur eine Wette unter Panzerfahrern. Dumme Phobia. Oh. Sztos. Sebastian Hoff. Co oni dupcą ci Niemcy tu, to jest masakra. To uszy puchną. Musimy tego drona sprzątnąć prędzej czy później. Dobra. A, ja mogę tak i tak.
Z lunetą nie działa auto. Ła. Ciekawe, z czego jest ten toporek. Możesz mieć wszystkie ulepszenia naraz. Domyślałem się, ale dzięki za tip. Uber betonu, ja. Jaka jest Herr Komendant? Alles klar, Herr Kommissar. Siema DJ Jacob. Kurde, Kaju on jest. Jakaś tam. Co to? Dron. Tak, mam tąpnięcie, ale... Kurde, nie wiem, jaka jest ten komendant. Komandant. Czym się daria? Patrzcie, pierwsza tarcza antyrakietowa. A ciekawe, co się z ruskimi stało w Europie. Znaczy, jak tam sprawa frontu wschodniego i tak dalej. Kurde. On musi być jakaś tam, ale ja tam nie mogę dojść. Masz na górze ile w metrów i w jaką stronę. Ale przecież ja to wiem. Halo? Yeah. Dziwnie klatkuje. To nie ode mnie. Umie wszystko elegancio. A, wróciliśmy do punktu wyjścia. Dame. Żeby toporek tu. O. Dobrze, tu nas jeszcze nie było. A jak wiadomo, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Wejdź do metra. Jakbym był w Warszawie, to nie miałbym problemu, no bo jest ino jedne, nie? Pewno się człowiek nie straci. 4 streamy naraz. Kto bogatemu zabroni niby?
bogatszy. A jeszcze kukmal. Bardzo aktualne informacje. A co, już są 2? Nie no, to szacun. Jakie pojazdy w ogóle kosmiczne. Long walk to the state building. Caroline, will you help light the way? O, Panzerhund. A jakiś chyba ulepszony. Nie zaś taki ulepszony. Nie podoba mi się ten stream. No to kurde, Taborski, wiesz, masz pewną opcję. Bardzo prostą. Na szczęście dla takich jak ty jest pełno streamów. A w Bytomiu nie potrzebujemy metra, bo mamy świetnie skomunikowane miasta na Śląsku dzięki autobusom na przykład i tramwajom. Bo u nas w przeciwieństwie do Dzikiego Wschodu jest miasto koło miasta, a nie miasto, nic, wieś, lasy i dopiero kolejne miasto. I no miasto przy mieście. Jak to w Europie. Nie, jakaś oświecić te lampy. Myślałem, że pies za mną skoczył. Dzięki By Blade White za follow. Metro nie jest międzymiastowe. No nie jest, no. No to wiem. No ale co to ma do rzeczy w ogóle? Po co w mieście 160 000 ludzi metro miałoby być? Siema Patty. Siema Quattro RMT. Zoto. Fuck. Podesłać ci... Tak! Bardzo chętnie. Jak najbardziej. Siema Rogos. Nuclear attack shelter. Know your nearest shelter. Te różne przedmioty ze złota? Dobra, potem popatrzę. Jaki jestem rocznik? A co, gościu, chcesz się na randkę umówić ze mną? A wiesz, że o wiek się nie pyta? Ale to kobiety w sumie. God damn. Should have listened to Bombate. O kurwiska. Tam się nie spodziewał. Czyli to prawda. O tych aligatorach w amerykańskich kanałach.
Forfeiter. A Bombate mówił, że forfeitery są. To nie wierzyli. Keine Munition. Dokończyłem. Żeby nie musiał, żeby nie było smutno. Nie mogę wyjść. Dostałem. Także dziękuję bardzo platformie zrzeszającej seryjnych morderców Jarok.pl za załatwienie mi klucza. See if there's some way to power up this old train. Tak się zastanawiam, co to za różnica, no ale... W sensie w oglądaniu, że jak kupiona, to by była inna niż dostana? No nie wiem. Mogę raz... Lol. Turn on! Train's got power. Let's find the controls and see if it moves. Nie ma coś sam fajne? Tak, trylogia husycka nie czytałem, ale wiem, że się dzieje na Śląsku. Ja nie. Pojeździli. W ogóle te Uber soldaty mega słabe są, nie? Na razie. Przynajmniej. Dziennik pracownika Johna. Tak, przez ogień przed oczami nic nie widzę. You go no further. Nie widzę. Totalnie.
Holy shit. William, do you read? If you are on 5th Avenue, the State Building should be near. Außenbüro. Biuro zewnętrzne. Halo? Ja, to jakoś tam wleźć. Za małe okienka. Albo nie tędy? Nie no, musowo tędy. I no. Ha! Kurde bele. Czekajcie. Nie? Co nie? Drugą stronę? Aha, okej. Siemasz, Ola. Yeah. Na brak amunicji nie idzie narzekać. Sorry, panie Niemcze. No. Sztos. Szkoda, że nic z tłumiczkiem nie mam. Brakło typka. Jak gra? O kurde, zajebista. Przepraszam, tak brzydko mówię. Bardzo jest fajna. Bardzo mi się dobrze gra. A ja mogłem mieć tłumik. Aż mi wafel spadł. Nein! Bitte keine Versteckung. Dobra, chodźcie. Czemu tak? Jeden taki, jeden taki. Ej, to dobre. K jest oficer. No kurde, K jest tu. Wyżej. Może. Ja wolę tak z jednej broni strzelać normalnie. Siema lamp.
Siema Shidor. Którym klawiszem zdejmujesz netę? C. Siema Ibany. Siema Kaoksygen. Mam śleść na dół? A, to jest Empire State Building. Hello, big boy. Come to test the old man's mettle. O kurwa. Fuck! Jaki dźwięk! Jak z tego! Wojna światów w ogóle. Find a way to reach the top of the state building and make contact with the resistance group. Look for elevators, stairs, anything. The radiation levels should be acceptable at the top of the building. Careful, eyes on you. Every second of glory. Aż taki... Bite. Lamerzy. Przepraszam. Kaj jest Herr Officer. Tu. Rocky Mountains. Kartka pocztowa od Franka. Fajne takie detale. Kiedy Blaszkowicz będzie super ojcem. Oby nie był takim ojcem, jak był od niego ojciec, co było widać na początku. Raczej, kurde, strasznym człowiekiem. Ja bym nie chciał w sumie z nim walczyć. Siema Meryl. Znaczy Dozaś. Trzeba tego wielkiego zniszczyć? Wolałbym nie. Kurczę, nie mam żadnego celu oznaczonego. A! Okej. Nie czaboło. Just who the fuck are you, white boy? Stay calm.
Let me first make it absolutely clear that I am not a Nazi. What you say? You say you're a Nazi? No, I am not a Nazi. I'm not a Nazi, okay? You ain't a white-ass fascist Nazi pig, then you're either colored or you're a deviant. Now you sure as hell ain't colored, so you trying to pass as a deviant? You look like a deviant to you, Sister Grace? Nope. Hang on. I may not be a deviant. God, I told you, he's a goddamn Nazi! Oh, fuck this. Motherfucker! Let me say this again. I ain't no goddamn Nazi. Hey! Now you bring Super Special back in and you put him down right now, or I will shove this grenade so far up your ass, I'll be dancing and rejoicing as your entrails trickle down from the ceiling. You dig, man? Lady, I got precious little time for your bullshit. We've been trying to make contact with your group. We're organizing for a revolution in America. We? The Kreisau Circle. Especially escort this motherfucker inside the house and get him a hot meal. Let me put this pen back in. Shit! Take cover! Relax, man. It's just a duck. Oh, bitch got a sick sense of humor. Dude, you're crushing me. Oh. Chili, okay? It's my papa's recipe. You got no spoon, though. Thanks. So what's with the chicken fats? Chicken? That's my Faraday cage, man. You dig? It keeps the Nazi alien conspiracy from finding us. I almost got killed by William goddamn Blazkowicz. Yeah. O, murzyńskie bobo. Lol, jakie w ogóle w grze takie że się ludzi zabija, to okej, ale że matka karmi cyckiem. Co, oni nienormalni? Takie rzeczy pokazywać? You were here when the bomb hit? Yeah, I was. I survived relatively Karmi dziecko i kurzy cygaretę. I came up. Nieźle. Looked like a vision out of Dante's Inferno, you know what I'm saying? I remember Maine people just wandering through the smoke. I remember screams echoing through the bombed-out buildings like howling ghosts. And I remember this mother and son. This boy was blindly stumbling through the chaos. His arms were outstretched, calling out for his mama. And the heat from the bomb had melted the skin on his arms, and they just drooped. Like he was wearing a shirt that was a couple of sizes too big. And I remember his mama. She was crawling to get to him. And the half of her body was all gone. It was just gone. What are you thinking in a moment like that? When you know you're losing everything you love. What are you thinking in a moment like that, huh? Shit. That's gonna leave a mark. Monsters did this. Not monsters. Men. Look, I'm sorry for your loss, Mr. Blazkowicz. For a little I spoke with Caroline, she seemed like a hell of a woman. She had balls of steel. Balls. And why is it that balls are always used as some fucking default definition of badassery? Small, little, delicate things. Resting all snug and warm and cozy and comfortable in their little wrinkly wrap-up fucking skin. W sumie to baba gada do rzeczy. That is a mystery. What's not a mystery is the sweet juice they produce. Yeah, I got a couple of my own on the way. Cute little guy. It's a girl. Oh, sorry. What are you sorry for? What's up, Special? There's pigs, lots of them coming up the stairs. They're like a fucking army. Shit, the fuckers found us. Well,
You got an escape strategy, Mr. Blazkowicz? Anya, Siema, we're kalesony. gonna need immediate evac. Understood, William. Dispatching Has 1 and Has 2 for immediate extraction. Copy. Move your people to the roof. I'll stall the Nazis until our ride's here. Brothers and sisters, listen up! I need everybody to get up to the roof now. We're evacuating. And bring all the equipment you can carry. Come on, let's hustle, people! Come on. Get your shit. You cool? Just make sure your people make it out. Come and fucking get me, you white-ass, fascist Nazi pigs! Białodupne. Czemu tu są takie antybiałe motywy w ogóle? Co się mają wszyscy biali wstydzić za złych Niemców? Kurde. Tu na tym poziomie trudności może być trochę źle. Może być troszkę trudno. Ale dobra, nie obniżamy. Walczymy. Leci dom. No to Shiver, źle słyszałeś, wiesz? Totalnie. Nie ma żadnych usuniętych flag i nie jest poprawny politycznie. Ja pierdaczę. Kampftrune, nieźle. Siedź, Patrycho, dzięki za follow. Das was close. I no nie świnio. Nie za trudny, lol. Ofa, butla. Pado nie za trudny. Właśnie, że kurde jest trudny. Siema, Majek. Right.
Dzięki Just Bartol za follow. No na najwyższym poziomie, znaczy ja nie cierpię przyjemności z katowania się, bo to wtedy się może odechcieć grać. A to kurde, nie o to chodzi. To ma o to chodzić, żeby była przyjemność z grania, no i a tą przyjemność dają ludziom różne rzeczy. Jeden lubi po prostu spacerek taki, jeden lubi trochę wyzwanie, a jeden lubi właśnie żyły se targać. Ja nie lubię se targać żył, są inne gry od targania sobie żył. Ja się chcę pobawić fajnie, a nie dostać kurwicy pomrocznej. O karwasz barabasz. We gotta set this right, Grace. Put the fighting spirit back in the American people. Ignite a revolution. Shit. We've been fighting every motherfucking day, Blazkowicz. White America, though? They done packed up and given in. See, I guess they don't have the fighting spirit no more. Nah, they just do whatever the fucking Fuhrer tells them to do. That's baloney. They want to fight the Nazis just as much as we do. All they need is for someone to show them how. You know who's running the South after the Nazis took over? The Ku Klux motherfucking Klan, am I right? That's it. So what you gonna do? You gonna go down there and hold hands with them and build bridges and persuade them to join our cause? Get your head out your ass, Blazkowicz. Forget about the turncoats. Focus on the grassroots. God, I'm running on empty. Don't know how much time I got. Can't even stand up on my own accord no more. I've seen worse. Maybe you're right. Maybe the American people grew comfortable living under tyranny. Maybe the Nazis will still be running the show after I kick the bucket. Sister Grace always right, brother. I learned that the hard way. I don't know. But I know this. You take freedom away from the American people, you're playing with fire. And I intend to pour some gasoline. People gotta know they don't have to take this shit no more. And if nothing else, that's what I'm gonna do before I go. See, that's what I'm talking about, Blazkowicz! You wanna strike fear in the Nazis? You wanna hit them hard for all to see? You wanna cause some real motherfucking havoc? Well, then you come to the right woman. So if you still got some Nazi fighting, killing skills up in you, then guess what? I got a plan that's gonna send shockwaves throughout the nation. Oh, shit! Is this the one where I go home to Roswell? Show you right! What do you think about this, Schmidtlich? I think I got you now, my little Goylem. Thanks, Hus. I don't know, Maxilla. So this is where all the decisions are made. Huh. We're gonna need a room to sleep nearby. This one looks empty. Super Spash! Hey, Englishman. I'm gonna need a new home for my people. Power outlets, radio room access, and a can. You got it? Please. Say what? Please. You ask for something, you say please. And don't fucking call me Englishman. Okay, you wanna stick to the motherfucker, you wanna get shit done. Cause I'm game either way. Absolutely no control over anything. Happy to oblige. What's up, boss? We bunking in here. You got it, sister. All right. Listen up, brothers and sisters. The, touchy Englishman is gonna show you where to set up shop. After that, I want you to look around, find a place to bunk in, get to know the boat folk, and hey, don't start no shit. But don't take none either. A ja, bo czarni to biali będą nimi zaraz pomiatać pewnie. What the kind lady said. Follow me. You got nukes on this boat? Yes, we do.
There's a stockpile Jaka of tu jest nuclear muzyka warheads dobra w downstairs ogóle. in Section F. We need to get our hands on one of those. But we've sealed up the entrance to Section Same murzyny, bo to te bractwo to Because it's murzyny, been to jest plotted. afro w ogóle. Lata 70. Blazkowicz, you know how to swim? Yep. Maybe this isn't bad. No to beka. What the fuck is this? What the fuck is this, man? Is this a working toilet I see before me? Handle toward my hand? Yes. Yes, this toilet can handle all sorts of waste. Feces, urine, vomitus, you name it. Do you have asswipe? By that you mean toilet paper, yes. Yes, of course we need to mind our rations a little bit, but there's asswipe in there. God, oh my God, Yes. oh my sweet God in heaven, a working mother flushing toilet. I never thought I'd see the day. It's just, okay, I'm just gonna be in here for a minute. Good luck. Są zajebiście postacie napisane, bardzo wyraziście. To też w poprzedniej części było. We need that nuclear warhead from Section F. Go get it, would you? Thanks. Little Bobo. No. U Żida nic się nie dzieje. Idziemy z Anią pogadać, bo się obrazi. William. O. The twins are kicking again. I think they can sense when you're near. Ania Oliwa. Dobra, dubie se tam, to se tam dubej. Maybe we can get some time alone? Just you and me? I would like that. Babo, jak już ocalimy świat od zła. First things first. Keep away. What she needs, you can't provide. Dolać oliwy do ognia. No. Bombate, where are you? Did you see the new kill house set built in the Klachają. shooting range? I tried it, but my time was like toilet. It feels not the same when targets not shoot back, yes? Meh. You only make excuses for shit bad shooting, Alessandro. Alejandro, kaj idymy. Wejdź do przedziału F. F. To nie na tym piętrze. Maybe tu? No nie wiem. Da mi w dół. O, jest Sigrun. Hello, Herr Blazkowicz. Anya gave me this workstation so I would not be completely useless, as she said. But it was broken in the attack. Herr Bombate here said that he could fix my problem. So kind of him, yeah? O, tu będzie dupcenie. Bombate. Hey, big man. Tak chcesz. Try to work out what's wrong with this old girl. Siema, it's a Leon. pancake, but eventually I will find it, fix it, and Ja. Mona. Holomek. Dobra. Czekajcie, tu coś jest. Chipshit! You should go to the Bombate. shooting range. I've constructed a new section there. Oscar Grove. I call it that O, kill house. I think you'll really like it. Dobra, kaj jest ten pokład F? F. No ja nie wiem. Mi go nie oznaczyli. A co to? O, Frau Engel. 56 lat, 165 cm, kawał baby. Przywódczyni berlińskiego oddziału Bund Deutsche Mädel. A, to była taka naprawdę. Zarządczyni obozu pracy Belica. Jak wchodziłem po schodach, to było.
G. Znacznik się pojawi. Aba. Abawo. A! Jest. Oczywiście. Przemyśliś. Hello. Pleasure, Captain Blazkowicz. Grace, you read? Going fishing for that nuclear warhead now. Got it. Keep me posted. I'll keep you posted. Co już sam będę walczył? Dobra. Ej, a nie ma upgrade'ów? Pistole. Tumik. Ja. Chcę tumik. Ty wiesz, że to jest... Przejąłeś największego ubota na świecie. No. Wiem. Co w nim... Beka, w ogóle siedzą Niemcy. Jest taki wielki, że my się z nimi nie trafili. By się nie zdziwił. The damp heat, the maddening itch. How did you endure it so gracefully? It's fitted so tight I struggle to breathe. Yet inside, Caroline, you left a vacuum too great to fill. Kurde. Smutne przemyślenia. Siema, folia bąbelkowa. Czy podczas grubej walki nie masz spadków? Nie. Wszystko działa. Wszystko działa mega dobrze. Siema, Hechus. Ballasztraum. Ale mnie oczy bolą. But your suit and the cause is all that keeps me upright. And Anya, her voice, her glory, it buckles me. Ej, nie mogę... No, dobra. Dlaczego BJ umiera? No bo po końcówce ostatniej części prawie umarł. No, rozwaliło mi bebechy, leżał podłączony do kroplówek, wysiadają mu organy. Generalnie, bo na końcu New Ordera trupia główka się rozsadził granatem, nie? I to w ogóle tak wyglądało, choćby BJ wtedy... Kurwa. Ciekawe, czy sieciówka... Nie no, tu nie będzie trybu sieciowego, na szczęście, bo ta gra się nie nadaje do trybu sieciowego. Całe szczęście, że tu jest ino solidny singiel. Blazkowicz, got a heads up for you. Looking at the engineering map, there seems to be a defense system guarding the nuclear warhead stockpile. I count 4 hibernation sarcophagi in the vicinity. Be ready for anything. Grace out. No dokładnie, Foxdale, dokładnie, tak jak gadasz. Tak jak w poprzedniej części. Zamiast na siłę wymyślać jakieś cuda, jak to już wielokrotnie takie rzeczy były. Multi na siłę totalnie, na przykład w Dead Space'ie, w Assassinie. Co tu naziści zrobili, że aż BJ został wysłany? Hechus, ty chyba nie ogarniasz fabuły w ogóle. No Niemcy podbili cały świat w zasadzie i łącznie ze Stanami Zjednoczonymi jesteśmy na największym ubocie na świecie, którego przejęliśmy, ale się okazało, że tu siedzą Niemcy zabunkrowani w ogóle na nim i na przykład głowice nuklearne i inne tego typu rzeczy. Także jak mi się grafika podoba, zajebista jest. Czy w zasadzie
Bardzo podobna do poprzedniej, ale animacja lepsza i wszystko jest takie bardziej smooth. Jest bardzo spoko. Atomspreng Kopflager. Okej. Coś się stanie złego. Achtung. Ja. Kurde, nie chciał pan zmienić. Ja chciał dwa takie. O. Tak, oglądałem Iron Sky'a. Fajna beka. Fajna beka. Achtung, radioaktiv. A, to nie rozwalić. Trzeba normalnie. Musimy to mieliś. A. Oh. And if you still copy, this is the conclusion I've reached. Whatever happens, she can't know she'll be rearing our babies alone. Jezus, BJ. It's my burden to bear. On ma... Until it's hers. Po śmierci Caroline ma bardzo filozoficzne, smutne przemyślenia. O śmierci i w ogóle takie. Jak nie on. Co się sam dzieje? A! Butle! Steuerung. Koop. W sumie. Do której gram? Nie wiem. Wcześniej jest, jeszcze pierwszej nie ma. Już mnie wypędzasz? Nie wypędzaj mnie. Co, jestem wino, żeby mnie wypędzać? Ta mobilna tankstella. No, niezłe technologie. Trzeci Rzeszy. Do której siedzieć? Do końca. Najlepiej do końca. Tak, Hechus, będzie wszystko na YouTubie. Halo. So here's what I'll do. Keep away from her. Dzięki, Leon, za Let follow. nothing show, Caroline. This dying is making me a liar. Jezu, jakie smutne rzeczy on mówi. Fajne oznaczenia, ciekawe co to znaczy.
Jak on tu wleciał w ogóle? Save co 30 sekund. I no, że tu nie idzie robić save'ów. Są checkpointy. Siema rzeźnik, elo, witam cię. Multi-sztuczny singiel? Idzie pod F5. Save'ować? Kurwa, faktycznie, przepraszam. Jestem w szoku. To jest PC-towa gra. Ja pierdolę, nieźle. Io jest w szoku. A ja jeszcze nie save'owałem ani raz. Ja mam 10 HP. No. Właśnie widać. Ay, arriba. Spoko się dowiedzieć po 4 godzinach, że tu jest safe. Lepiej późno jak w ogóle. Die neue Wahrheit, prawdziwy Blitzmensch. Blitzmensch i Überliga. Otto Grünwald. Nie no, save'owanie jest po to, żeby save'ować, kurde, to... Nie widzę problemu, że ktoś save'uje co chwila. Szczególnie na wysokich poziomach trudności. A! Oglądałem Tomka, jak opowiadał śląskie dowcipy. Śląskie dowcipy. To Kopyra opowiadał śląskie dowcipy. Czy one mają w dupie dopalacz? No. Fuck. W zasadzie to tak. Nie ma dobrze. Dzięki Izu Alex za follow. A Wildstein jak? Wildstein? C'est magnifique. Fantastico wow. Nie, naprawdę mega spoko. Wildstein jest superancki. I no potrzebujemy leki. I pancerze.
Tip top. Bring it to the old man. Set, was it? I briefed him on the particulars. Dawid ci broni. Careful, Shimshin, it's not the Satsuki. I mean, you okay? It's not Sasuke. Let me look at you. A little pale. You nausea? Any fever? I'm fine. Never better. Never better. Well, I need to take care of this. You need to rest. I'll sleep when I'm dead. Well, do me a favor. Before you die, go to Grace. She's at the helm. You know, Caroline's old room. Ma hełm trójkę z pubga. Oh, Shimshin. You should really take it easy, Ingele. Dobra. Spoko. I like to stick knife into side of Nazi's stomach, just slightly to the right above the pelvis. Then, twist knife to destroy their insides. Doesn't feel too good, I can tell you. Like the approach, lady. Now why that place, specifically? I learned this when I was a child, when surgeon had to cut out my appendix. Pain was so sharp I felt like my eyes would explode. What? Didn't the hospital give you anesthetics or some shit? No hospital in Muonio, just barberman with bag full of knives who also was surgeon. After he asks, Ritter, why you don't cry? I told him, why cry when someone is saving your life? Yeah, you're a badass motherfucker, Ritter. Yeah. Ja. Lol. Wieprzek still alive. Kalta izba. Captain? Dobra, Versus, kurde, nie sraj się. Jezu, tu takie żarty. William? What? I feel like you've been avoiding me. Nie. What's wrong? Talk to me. Look at me, Anya. I'm the damn Tin Man. How am I gonna get close to you? I don't care. We'll figure something out. We always do. Huh? Hey, why won't you at least try? Because I'm fucking dying. The longer we keep pretending it won't happen, the harder it's gonna be. I'll be in the ground a week from now. You don't know that! What, you can see the future now? Don't act like you know things you can't possibly know! LOL. Well, the toilet works. Slashy, are you still here? You need to haul ass back to mission control and Jaki get all your kurde ducks in a row. atmosphere Now, the breaker. Haas 2 helicopter is spinning up in the hangar, and it'll get you as far as Galveston, but from there, baby, you're gonna have to improvise. Dynamite, boss. Blazkowicz, head on up to the hangar and make sure that Haas 1 is mission ready, all right? What? Not being there for you. Not rearing up our kids. That's too much to bear. Then don't give up, William. Because I will never, ever give up on you. No matter what. Come with me to the showers. Nie, bo mi... Nie, bo mi monetyzację wyłączą. I take it off. I'm afraid I'll fall apart. Pieces won't fit back together again. I just gotta keep going. For as long as I can. No i kurde, tutaj się kroi rozpad pożycia, a tu dzieci w drodze. Well, Caroline, I fucked up and told her. Turns out,
The hurt I tried to spare was mine, not hers. Oj, Blazkowicz, popełniasz, kurde, błędy nowicjusza. Hello, Captain. Hello, Septimus. Oj, Boże, Boże. Gdzie ziemniaki? W składziku. Jak połazisz po ubocie, to znajdziesz w końcu. On jest duży, ale znajdziesz. Nie można być żadnym Rambojem, Marlonem, Brando naraz. Barbara. It reminds me of when the bomb fell. Being deep underground, trapped. Dobra, murzyny tutaj narzekają. Let's see if this bird is ready to fly like Grace asked me to. Ready to fly. We're ready. Everything else out of your mind. Fajnie pomalowali. Siema, Marie. My friend Juna was an expert engineer. Taught me all I know. God knows I miss her. Zajebiste. Ça va Takie... bien, Captain Blazkowicz? Ça va bien? Très bien. A to jest Boldo. Boldo hear about New York. Voulez-vous? Hello, mister. Bonjour. Kapitan Macheta, czy ty właśnie zaspoilowałeś grę w bardzo znaczny sposób? Zastanów się nad odpowiedzią. Hello, Captain. Masz na to... minutę. Pół minuty. Nie wiem w sumie, na co ja czekam. Nie wiem, jaka tu jest dobra odpowiedź. No niestety. Także ja bym uważał na to, co się mówi jednak. Bo to brzydko tak. Nie mówię, że to było celowe, ale no... trudno. Trzeba płacić za swoje błędy, wiadomo. Takie jest życie. Hello, Captain. Przed chwilą się witaliśmy. Aha. Ja się załadowałem. Good to see you, Captain. Za mało? Chopper's fat and sassy. Ja. Should let Grace know. Przestań mnie zagadywać. Captain. Strange how you get used to living in Wszyscy zdechniecie na raka, zanim się ta wojna skończy. Kurde, Banak, ale proszę cię, uspokój Downa też, bo... Wiesz, ja to tam w ciuli mam, ale może komuś robisz krzywdę. The main man. A ja miał pójść. Sorry. Nie śpi. All set. Helicopter's good to go. Thanks, man.
Thanks, hello. I think it's time we had a gathering. Max, what have you done? This is no good. What's going on? Oh shit, here he comes. What are you sure not looking up? Christ's sake! Why wasn't anyone watching it? Fergus, everyone is busy. No time for babysitting. Well, lock him up with a pig then. What's the problem? Mentos! My favorite shirt. Fuck, Max! Fergus, it's only a shirt. No, it's not just a fucking shirt. I got this shirt at Kinloss. It's the only one I have. All right, y'all. Drop whatever the fuck you're doing. Because we got some hell to raise. Hey, Englishman. You got nukes on this ship, did you know that? Oh, is that why it only took one of them to level Death's entire fucking compound? You figured that out, oh great genius. Oh, so you knew. Yet you only used the one. Explain that blip to me, shit for brains, because you are stupid for real. Fuck's sakes, you can't bloody well just go around dropping bombs on random civilians, you dim-witted bampot. Oh, eat me, cocksucker. I'm not saying we chunk nukes at a bunch of cities all willy-nilly, pencil dick. Do I look like a fucking Nazi to you? No. I would say you most resemble a skitterdrooked Oh. emitting a heinous honking similar to that of a shite-spewing volcano, affronting the senses at full force. Well, at least my face isn't a dead ringer for a massive prolapsed rectum. I want to blow a gut just looking at your bleary-eyed jive ass. Know what I'm saying? The reason we haven't used one of the other atom bombs, which would be obvious to anyone who isn't profoundly idiotic, is we need a proper target first. Well, I'm here to say that I got a proper target. And it's a fucking good one, too. So sit your clown ass down, you dumb fuck, Scottish motherfucker. Fair enough. Check it out. I sent Specy ahead to his hometown of Roswell, New Mexico to prep for the mission. Now, there's a tunnel that's accessible through Specy's hideout. W Roswell tam kaj UFO. Into the Nazis' top secret underground base, where they're experimenting with some sort of wigged out alien technology. Roswell, New Mexico, you said? This is one of ours. What do you mean? One of yours? Yeah, wouldn't you like to know? So you can send coded messages back to your pals in Berlin? No. What the fuck is she even doing here? Grace, why? She's good people. Yeah, she's a fucking Nazi. On your boat. What were you saying, Pops? That secret base you were talking about was constructed by us. Das hier, one of our biggest safekeeps. Yeah, it was located here, underground, near what is now Roswell, New Mexico, but it existed for 1,000 years, long before America got subjugated by the Europeans. It contained technology related to anti-gravity. Żydowska technologia. Kurwa, panie. We gave the US government access to it. Unfortunately, it was too late. America fell. The Nazis took hold of our safekeep. Shit. Aye, It's not gonna sit well with Specy. He had his bet on space aliens. He once saw a ship that crashed back there in 47. So what do you want with this place? Know what the Oberkommando is? Hey. That's where the top brass clack tails of the Nazi war machine reside. Yeah, well, the Nazis moved it into your safekeep set. So whatever it is so important that the whole upper echelon of the Nazi leadership left Berlin and set up shop in New Mexico. And this is why you need this for. What on earth is that? This is a portable nuclear bomb. We're gonna take out the Oberkommando, cripple the Nazi leadership, and destabilize the fucking country and let the people know that the fight is back on. Blazkowicz, load up. I'm sending you to Roswell with this. Roswell is out of helicopter range, so we'll drop you off by the coast near Galveston. From there, you will catch a ride to Roswell. Rendezvous with Super Spesh at Papa Joe's All-American Diner, and plant the nuke inside the very heart of the Oberkommando. Then, you blow that shit the fuck up.
O kurwa. A, to jest to, co było na gameplayach. Okay, Blazkowicz. Look for Papa Joe's All-American Diner. Meet Super Special inside the restaurant. Do not break cover. Murder, treason, kidnapping, larceny. Nie wiem, co to jest larceny. National Firearms Act, arson, czyli podpalenie, act of terrorism, material support to terrorists. LOL. Ej, panie, ja go chyba gdzieś widziałem. Przepraszam. Larceny i przywłaszczenie. Aha. Ej! Mogą się skapnąć, że to ja. Okay, Blazkowicz. Będziemy unikać Niemców. All-American Diner. Meet Super Special inside the restaurant. Do not break cover. General Engel, command of the Ausmerzer. The greatest terrorist hunter protecting you from them. Jakiś Jaruzel. Knackwurst. I like your style, Americans. Very good. You're part of the Reich now. Subject of the Great Führer. I hope for your sake you consider the Reich and all its glorious people your own. Yes, of course, sir. Sure. Let me give you some free advice. You are witnessing a new dawn for America. You have a choice in this new world, because the time will come when, how do you say, the wheat detaches from the chaff. Have you taken your German lessons? Oh, yes, sir. Good. You, how do you say thank you in German? Oh, of course, sir. Let me see. It's, Yes? Dank. Yes, out with it. Danky. My God. Was that all right? No, that was terrible. You're butchering my beautiful language. It's Danke schön, verdammt. Say it. Danke schön? Incorrect. Danke schön. Danke schön? I've heard enough. No more. I'm so sorry, sir. I'm still practicing. You will practice hard. Oh, I will, sir, and I am so sorry. LOL. Widzicie? Warto się uczyć języków. Bo bida, a tu jakiś romans. Meine Liebe, do you know how beautiful you are? Stop it, you. Ich liebe dich, Allison. Ich liebe dich, Otto. I oto dupia. Aaaa! Ten, co się patrzy na maszynę. Kla. Wanna buy a newspaper? I got today's news for you right here, mister. Only one Reichsmark. A tu w ogóle marki Say, wprowadzili, mister, lol. you look familiar to me. Are you some kind of celebrity? Mister, you... God. If you are who I think you are, I just want you to know I am behind you all the way. LOL. Bürgermeister Roswell. Ja pierdzielę, jakie jaja. Look at you people. Celebrating your own destruction. Chyba im się podoba. Nadner? Did I pronounce that right? You really must correct me if I didn't. Oh, just a bit more practice, Fräulein Edler, and you will pass the test on changeover day with the highest marks. I just couldn't stand all that primitive jungle music they used to play. Jazz and rock and roll. Quite verschrecklich, like you would say, right? Yes, good, Fräulein Edler. You know, I see great potential in you. Your attitude is impeccable. You flatter me, Captain. You are a lady deserving of flattery, Fräulein. Oh, stop. But I wonder one thing, Captain. Tell me.
why do you tolerate that awful band, Decaffer? Those boys are Englishmen pretending to be German. I even stopped listening to Mozart when I heard he's not German at all, but some kind of impure Austrian. Now, Beethoven, that is... Fräulein Edna, may I remind you that the Führer himself is Austrian by birth? And so is my grandmother. Oh, I'm very sorry. I didn't mean to... To insult the Führer, Lol. it's outrageous. I really didn't mean to... Be quiet, Fräulein. Your name will be reported to my superiors. Please, no! You will be carefully monitored from now on. Grave consequences. Do you understand? Ej, dej na krypla. Co sam mocie? Victory. Mein Kampf. Blitzen Diesel. Kurwa, ale tych Hakenkreuzów nawieszali. Das sind keine Abschüsse. Die sorgen dafür, dass das Gerät nicht wegrutscht. Probleme mit schwitzigen Händen. Ich krieg Ausschlag an den Füßen. Was sollen wir mit Wolzer? Wir sind doch hier nicht in Bayern. Mir gefällt's hier. Ein kaltes Bier nach Dienstschluss und die Welt ist in Ordnung. Hey, ich lade dich heute Abend ein. Niemieckie Ideały. Diese winzigen Ami-Gläser. Aber wir können die Blumenvasen von der Fensterbank nehmen. Abgemacht. A, niezłe jaja. Jesus Christ. Can't drink any of this. Fucking kraut shit. Ugh, screw it! Chyba mu się nie podoba okupacja. Tu jakiś Menelinio. Hey you! Hey you! You wanna know a secret? Well, I won't tell you, because you're a fucking Nazi traitor. Uh-huh. But you like and try. Coś się panu pomyliło, ja jestem porządny. Neumond. Ciekawe. Papa Joe's All-American Diner. Papa Joe. My kind of dive. America, the New Order. Don't mind me, folks. Just strolling around with my nuke. Oh no! Tom! O, Shoot! Just let it go, honey. pitnął im balon. Oh, gee, Gabs. Don't you just love parades? Knowing you're protected by the naive military. No fajnie, fajnie. Was hast du heute gelernt, Peter? I don't know. Stuff? Practice your German, dear. You'll need it. Was denn für Sachen? Dass der Führer ist ein großer Autor und Maler. Sehr gut, mein Junge. Bobby told me that the Führer painted the Mona Lisa. That he made the atom bomb. Then he put my head in the toilet and flushed it. That's awful. Someone should teach young Bobby some manners. You can bet your behind his mother won't do it. I want you to promise me you'll stay away from him. Are you listening to me, Peter? Now, pick something from the menu. Wish the secret police hadn't taken away the help. Horses. When will he ever get home-cooked meals again?
Mom, can I have the chili? Oh, sure hello can. there, sir. Please. Have a seat at the Never counter. get Be right service with in you. this. Got it. Ma'am, what'll it be? I want the chili. We're about to close, unfortunately. It's to go. We'll be quick. Let's see. I'll have the. Blazkowicz, Specy knows you're coming to attack the Oberkommando, but he has no idea you bringing a damn atom bomb. You gotta break him the news. Oh. Hello? Come on, Peter. Let's go someplace else. But Mom, we No haven't even... buts. Oh. Bitte schön. Danke. Good day, ma'am. You, one strawberry milkshake, please. Oh, I hope you don't have a fire back there to put out. If so, I'll come back another time. I'm sure the fire can wait, Commandant. Huh? Oh, Strawberry milkshake coming right up. Fireman, I recognize your face. Very Aryan face it is too. Are you out of Station 1? There you go, Commandant. Oh, vielen Dank. Now you, show me your identification papers, please. No nie wiem. No dobra. A tam kurwa jestem w telewizorze. I love strawberry milkshake. It's perhaps my favorite American thing. So simple. Just milk and ice cream. The rest of the menu, however, I think you will need to address. I think it needs to be more German. Yes! Tell me, are you from here, John Smith? Huh? John Smith, ja I jebie. read here that you operate out of Station 6. What is the location of Station 6? I'm unfamiliar with this station. Speak up. Kommandant, Sie werden vom Oberkommando verlangt. War das nicht Zeit? Trink grad noch meine Erdbeermilch. Leider nicht, Kommandant. Das Oberkommando verlangt, Sie umgehend zu sehen. In Ordnung, ich komme schon. Mein Gott. Oh mein Gott, das bist du. Das bist du! Blazkowicz, shut the fucking front door! O kurwa. Not that I don't trust you, Blazkowicz, but there's nothing saying you couldn't be wearing a mask made to look like William J. Blazkowicz to hide your alien space lizard facial traits. So, I need the password that Grace gave you. She didn't give me one. Right. Off with the mask. Show me your lizard face, motherfucker. Super Spurs, lower your weapon before I break your arm or put your lights out. I knew it was you, Terror Billy. I was just fucking with you. Come on, follow me. Lol. So, welcome to Mission Control. I haven't had much of a chance to clean up around here. I'm sorry about that. It's, good stuff. This shit right here. It keeps the signals from getting through. Very effective against alien mind-reading devices. How's Grace? Good. Baby Abby? Fine as cream gravy. Christ, I miss her. Even the pissing in the face part. You know? I mean, maybe I miss that the most. Little fucker. So what have you been doing down here, Super Special? This place? My papa and me used this place to collect all the evidence we could find of the government cover-up. Cookie? Oh. It's been more than a decade now. Summer of '47. I was the same year I quit working as a lawyer. In the year I joined the Black Revolutionary Front, after I got Grace acquitted from that murder charge that the goddamn FBI pigs trumped up against her. Anyway, one night, Papa heard something on the police frequency, and he brought me up north to Murphy's Ranch, where we found this flying saucer-like thing that crashed into the ground. And wouldn't you know it,
The U.S. motherfucking military swooped in and quarantined off the entire purview. Gave us some kind of bullshit story about a weather balloon. They were lying out of their asses because we made off with some actual hard evidence. Here, take a look at this. Huh? Pulled that baby right out of the crash site. Now, does that look like something that came off a weather balloon? Jak to jest żydowska technologia? Records and started surveilling what the military is up to. Papa built most of it. So you reckon what you saw was a spaceship? I'm not saying it's a flying saucer from outer space, but it was clearly extraterrestrial in origin, if you catch my drift. It's all fucking connected, man. If you trace the chain of causation, you find yourself in a secret underground facility about 10 clicks east of Roswell, up by Bottomless Lakes, Area 52. Our government captured an alien flying saucer and they stored the salvaged bodies and technology in an underground vault. Everyone was involved. The FBI pigs, the military pigs, even the goddamn King President Pig himself. Check this shit out. What? Area 52, Area 51, over here, Area 48, Area 56, all over the Southwest. Nevada, New Mexico. It's one gigantic complex, and it's connected by underground train tunnels. Look at the pictures. Plasma guns, mind control, anti-gravity engines. And after our coward-ass government surrendered to the fucking Nazi pigs, our new masters took over all these bases, and they kept doing their own experiments to further their own fascist agenda. Look at this. This whole thing is the Area 52 military compound. Up here, the Nazi head honchos installed the fucking Oberkommando. But down here below, is a cavernous vault full of all kinds of weird-ass technology, alien shit. It's all down there. Now, I haven't seen it myself, but it's there. Well, whatever it is, it ain't Martian. Okay, all right. Nobody knows for sure exactly what kind of technology we're dealing with, but it's most likely space alien-based. It ain't space aliens. I talked. How the fuck do you know? Are you some kind of expert on all things extraterrestrial now? Look, I've been a lawyer a long fucking time, and I know a motherfucking conspiracy when I see one. No, okay, I'm not saying it's space aliens, right? But it goes without saying it's fucking space aliens. So, I got a nuke in this here fire extinguisher. Okay. Cool it. I did not mean to rile you. Grace told me that you know a way into the Oberkommando. You get me in there, I will use this nuke to blow the top brass of the Nazi leadership to smithereens. Yes! Yes, of course! That sounds so good. I'm here to help. Papa dug these Siema, Dark Angel, bardzo się podoba. Bardzo elegancka gra. All the top secret military bases. This tunnel goes right to Area 52 cargo train loading depot. All right. Now, you should put that nuke in this backpack to keep your hands free for shooting. I'm not saying it aliens, Nazis down there. but it's aliens. And other things. Now, I'll keep in touch on the radio. Help you out. Hey, stay frosty, Blazkowicz. O Boże, przepraszam. Jestem zmęczony. Szkoda, że takie gry, no właśnie. Takie gry nie wychodzą często. Keep going down that tunnel and you'll end up at the Area 52 cargo train loading depot. Fastest way to Area 52 will be to hitch a ride on one of those cargo trains. Ja mam bardzo dużo naboi. Ukradnij pociąg towarowy. Spoko. Trochę późno. Późno? Nie no, co wy? Jakie późno? Jeszcze nie. Caroline, you still copy? You think they can see I'm fading? Without your wings, I would fall. Czy udało się zdobyć? Udało się zdobyć, także zaszporowane trochę pieniędzy. Dobrze, będzie na jedzenie. To co, do drugiej i kończymy, bo spać trzeba. Znaczy, no ja nie. Ja nie muszę spać. Także ja mogę sobie wstać, o której chcę.
What the hell? They got rocket trains now. Tego się nie spodziewałem. Faktycznie jest niemiecka baza pod ziemią. W ogóle jakie wyjebane w kosmos mają te... If anyone has this game, Digital Wisp American Game Share, I got good games. Lol. Nie wierzcie mu, to jest jakiś oszust. Sorry. Halt. Kein Eintritt. Sicherheitsprotokoll C3. Czyli pilnują tu duże złe maszyny. Znaczy złe do mnie, do nich spoko. Dzięki Krzysztof za follow. Teczka. Achtung. Melden Sie sich zum Dienst für Erforschung und Entwicklung. Ja, rozwój przez służbę. Siema i krajku. Złoto. O, jaki ładny. Czemu mam 50 życia? Bo jestem umierający. Od dłuższego czasu. Musimy to zrobić jakoś trochę na spokojnie. Ich habe kein Verständnis für Terroristen. Wie können sie Gewalt gegen uns gutheißen, nur weil wir anderer Ansicht sind? Die sind halt gewalttätig, Karl. Denen fehlt die moralische Richtschnur. Wir sind doch auch Menschen. Gewalt führt nur zu noch mehr Gewalt. Das stimmt, Karl. Gewalt ist niemals in Ordnung. Niemals. Was für eine Gesellschaft wäre das, wenn ich jeden töten würde, der meine Ansicht nicht teilt? Ein Kriegsgebiet, Karl. Das wäre ein Kriegsgebiet. Zum Kotzen. Übrigens, hast du dich in New Orleans beworben? Na klar. Und du? Auf jeden Fall. Vielleicht sind wir in einer Todesschwadron. Hoffentlich. Wir arbeiten doch gut zusammen, oder? Ja. Ja? Aż ich będzie szkoda zabić. Takie porządne synki. Miłujący pokój. Brzydzący się przemocą. Piękna sprawa. Ja? Ale ciężko będzie ich zajść. Szczególnie tego Roybra. Tam u góry są. Entschuldigung. Brzydzący się przemocy kandydaci do szwadronu śmierci. To jest tak zwany paradoks. Ausmerzer-Mechaniker, die besten Ingenieur der Flotte. Fajno Bohrmaschina. Jakie razery tam były, ja... Niemieckie. Fenris, der beste... Was?
Przepraszam. Źle się teraz czuję z tym. Siema, Odyn syn. Ja rzucam toporkami. Patrz. Wsit. Wsit. What the fuck? Ajano, dziękuję za hosta. O, Ajano jest na hosting queue. Dzięki, dzięki, dzięki. Kurwa. Tyla. Elo Ronin, elo, elo. Cześć Zuzanna. O, wiele się idzie skradać. To jest fast-paced FPS. Powtarzam, a nie jakieś sranie. Się chciał skradać, bym sobie... Rocket engine is on the tracks. Wolfensteina. Get inside and fire her up, old man. Wolfensteina, Splinter Cella pograł. Swędzi mnie łeb od świńskich myśli. Daj mi tego laser Geweira. Jeszcze sam położymy, obejrzymy. Mogą być jakieś fajne sztosy. Dzięki Bogu za Niemców, którzy uratowali ten kraj przed toczącym go moralnym zepsuciem. Widzicie, jakie dobre Niemcy? Uratowali to zgniłe społeczeństwo. Only an enemy skulks around after dark. Huh. Interesting. Achtung, halten Sie Ihre Papiere bereit, immer und überall. Haben Sie immer Ihre Gesundheits- und Ausweispapiere parat. Ja zawsze dokumenty noszę. Kommandant Hummel. Dokładnie, Pawlos. Wreszcie będzie porządek. A może nawet Ordnung.
kąski. Siema Black Adrenalin. Handgranaty. Dobra. A to w ogóle przypomina tą lokację z RTCW z okrętem podwodnym. Tylko że była woda i on potem się zanurzał i uciekał. Może kojarzycie? No na pewno kojarzycie. Ci co grali, no. Grała większość, mam nadzieję. To można nie grać w to. Muszę przeskoczyć. Halo? Rakietowy pociąg. This is very interesting. O. Hey. Hast du ihn schon gefunden? Leider nicht. Also hier drüben ist nichts. Jetzt hat er erwischt. Oh, cool! Du bist in meiner... Stop, ey! I oto dupia. Nie. Gaśnica wywaliła. Poskradane. Wiela się idzie skradać. Na dół czy do wierchu? Ja wolę na dół. No nie wiem w sumie. O! Tyle roboty. Może się zepsują. Mehr Leistung. Jeszcze niżej. A. To jest robot. O, jakie dziwne wrażenie, jak się na to patrzy, tak się robi jakoś. Czemu się zaalarmowali?
fuck? What? Co on taki odporny był? Z czego te toporki? No jak? Z porządnej niemieckiej stali. Kruppstahl. Trzymaj się, Dark Angel, powodzenia, śpi dobrze. Hartwig Kruppstahl. Pato! Za dobre to było. Siema Argun. Mund, ja. Jaka słodka rzeźnia, Boże, jakie to cudowne. Jak gra? Fantastycznie. Ja ci dam oskrzydlić, Frajerzyny. Cockblock. Nie, ta gra nie jest na Unrealu. Ta gra jest na autorskim silniku ID Software, który się nazywa ID Tech. Właśnie, mogę save'nąć. Czemu nie? Entschuldigung! Biedny Bon. Vielleicht sollten Sie darüber nachdenken, wenn Sie im Arrest sitzen oder die Latrinentanks putzen. Ich bin Professor für Atomphysik. Ich war niemals Soldat. Kommandant Brachmann hat mir einen Offiziersrang verliehen, weil Zivilisten im Oberkommando keinen Zutritt haben. Er sagte, das wäre reine Formsache. Sie wollen eine Sonderung. Sie können sich gerne als besser und intelligenter betrachten. Sie kennen Vorschriften. Aż ich szkoda zabijać. Alles in Ordnung?
klar? Tak, na alci się wychylasz, to wiem. Bardzo mili ci Niemcy, no. Szkoda ich aż zabijać. Dokładnie, podwójna broń z tłumikiem, tak. Boże, jakie to dobre. Czekajcie, możemy sobie ulepszyć broń. Mam 1 punkt ulepszenia. Co możemy do Sturmgewehra? Przebijanie pancerza, łączone magazynki, maszyn pistole, budowany tłumik dźwięku. Olej napędowy do granatów. Sturmgewehr albo maszyn pistol z tłumikiem. Nie, przebijanie pancerza. Stick this in your pipe and smoke it. No i kurde, halo. Jest taki klimat, kurde, X-Lapsów, taki ala, czuć to jest. Ah! Very good. Tylko, że więcej skradania. W starym Wolfie prawie... nie było. Nic się nie dzieje. Ale synowną. Nie to! Nie to! Nie tak! Gdzie się dawało jedną broń? Dobra, ciul z tym. A na X-ie, dobra. O, ty Niemcu! A! Przeciwnicy z Dieselgewehrem napędowym osobę to jest skradanie się i przecinanie przewodów paliwowych. O, tego nie wiedziałem. Dobra, ja tu sobie zakończę nagrywanie i to na YouTubie pojawi się jako materiał numer 2 z tej zacnej produkcji. Także dziękuję za uwagę. Ona się u mnie na YouTubie pojawi cała, także bez problemu znajdziecie poprzedni odcinek też. On się gdzieś się wyświetli takie okienko na ekranie i no... cięcie!